Esaki ta importante pasobra esaki ta un parti di nos vision unda cu nos bin cu un idea di verf casnan embeyece. Nos no ta restaura cas, nos ta renoba cas. So restaura ke men pone bek den su estado original. Nos no ta haci esey, nos ta embeyece e cas. Ke men casnan cu ta 90 aña bay ariba, hopi nan ta tin otro casnan cu nos ta bay haci, nos ta bay haci dies cas cu ta casnan casi shen aña. Ke men e parti tradicional di e casnan di antaño nos ke preserva nan, nos ta yuda nos prohimo cu e personanan cu ta biba den e cas. Tin biaha nan no tin e fondo, e poder financiero pa drecha e cas. Asina nos cu danki na sponsornan di comercio, den e caso aki si mi por menciona Aruba Bank y Aruba Ocean Villas ta nos major sponsor hopi grandi cu ta yudando nos cu e apoyo pa nos por haci esaki posibel. Pero en berdad e ta parti di nos vision turistico pa Sabaneta, pasobra ora bo tin dies, diescinco di e tipo di casnan aki geverf, Kan di kaminda unda ku turista por pasa wak, e ta bira un tour di Sabaneta entre otro. Nos ke mustra kiko Sabaneta por ofresé na turismo, esaki ta un di e parti importante. Nos ta ofresé balornan kultural di Sabaneta pa turismo. Dus esaki ta hopi importante pa nos pasobra e tin un otro efekto unda ku bo ta bo ta preservando loke ta bin di antaño no, di bo hendenan, anto yudando bo hendenan. Dus nos ta bisa ku e ta un win-win situation. Pa pa tanto pa e doñonan ku ta biba den e kas ku nan ta haña un ayudo, pero pa nos di Sabaneta ku nos tin un luga bunita ku turista por pasa wak, ku esaki ta e Sabaneta di antes ku nos ta rebibando bek. Ami ta yam'é nos ta hiba nos balornan, nos balornan bieu den un bachi nobo. E kas aki tin 90 aña di eksistensia, e ta di un famia Paskel. Ku Felix Paskel i su señora na aña 33 nan a konstruí e kas. E tempu ei mi a bisa den mi pres konferensia ku na Aruba asina e ta ku ora ku un yònkuman pidi man pa kasa e tata di e muchué ta bisa di bia si bo tin un kas pa mi yu muher. E ta antes tradishon ku bo ta traha un kas i bo ta kasa bo ta kasa pero bo mester tin e kas. E ta kosnan ku di hopi antes ku mi ta bisa tradishonnan ku ya nos ta biba den otro era, otro otro tempo awendia, pero ta e ta interesante pa bo analisá nos historia no, dus nos balornan kultural di antes. Nos ta embeyesé kasnan manteniendo si nan nan balornan, ke men loke nos ta hasi es dun'é un bida, un kolor, manera bo ta bisa un facelift. Bèrdat nos tin dies kas riba lista, tur ta den e parti visibel riba kaminda. Si bo konosé e strip di Zeerover, ku ta un strip hopi importante na Sabaneta di turismo, so bo tin Flying Fish Bone, bo tin Old Man and the Sea Restaurant, ke bende ta un strip ku hopi turista ta pasa diario riba e karetera. Anto einan tin diferente kasnan ku nos ta bai ta dunando un embeyecimento pasobra nos ta kere den nos ta mustra e parti balor kultural mester bin dilanti. Ku nos ta e parti turista ku nos ke duna kiko nos tin di ofresé. Ke men mi ta bisa ku esaki ta e parti importante ku mi ta kere e ta un akohida grandi ku nos ta logra haya. Riba social media mi ta wak hopi hopi apoyo, hopi bon komentario. Entonces esaki ta un stimulo pa nos por kontinuá. Pasobra al final di kuenta anos ta boluntario, anos ta traha trabou boluntario, pero nos ta sirbi nos komunidat. Anto esei mi ta kere ta un espiritu importante na Aruba. Unda ku nos mester duna di nos banda den komunidat. Bo no ta biba bo so, bo ta biba den un komunidat. Anto e ora ei kada un duna un man. Konvibí ku otro, esei ta e palabra pa awendia na Aruba, pa nos por yuda otro. Esei ta e parti mas importante.